sis nws nrog txhua tus kws laus hab hluas, txhua tus tub txhua tus ntxhais tag nrho ua tib si lawv li koj txuj lug tau has. Tsuas tas kws yuav kawg no ua tib si koj tsis yog sim cov laus los cov hluas ua tib si, txhua tus ua tib si koj laub koj tus ntsuj plig lug, yog puab qheb puab lub sab, yog puab tso cai koj tus ntsuj plig lug, koj yuav lug kaav puab txhua tus tag nrho ua tib si. Vajtswv, nas this no tab sis peb tso cai rau koj tus ntsuj plig lug kaav peb lub sab lub ntsig lub sij hawm tam sim no. Es kom sub peb xav muaj hwj chim lug lawm koj tus ntsuj plig pub hwj chim rau peb ua tib si. Peb xav li thev tau 105 yam teeb meem kws nyob rau lub nplaj teb no. Es kom sub peb xav tau txhua tej 105 yam kws tshwm nyob rau lub nplaj teb no. Thaum teeb meem yim fuab luj tuaj huv tib si, kom peb txuj kev ntseeg yim fuab luj tshaj qhov qub, tuaj tshaj qhov qub tuaj tag nrho ua tib si. Vajtswv tus kws zoo kawg nkaus, thaum kws peb tseem tab tom yuav kawm koj txuj lug no mus ntxiv, peb tso cai rau koj lug rhuav tshem tej kev phem kev tsis zoo, kev tab kaum kws nyob peb tej sab tej ntswg kom pluj mus kom tag huv tib si. Yog muaj dlaab tsi yoog nyob ze rau tej thaj tsam no tab sis lug tab kaum tej sab tej ntswg no tsis pub ntseeg Tswv Yexus, tsis pub tau taub txuj lug no, peb lawv tus dlaab tsi yoog ntawm Tswv Yexus lub npe kom puas tsuaj mus kom tag huv tib si. Vajtswv tus dlaab tsi yoog kws nws tswv tswv lub sij hawm tam sim no tab sis koj cov nplaim tawg muab nws hlawv kom kub hnyiab ncaj npam qha mus rau qhov chaw koj muab nws rau txim lub sij hawm tam sim no ntag Vajtswv. Peb txheej koj rov lub txim, peb siv hwj chim ntawm Tswv Yexus lub npe kws zoo tshaj plaws tag nrho tab sis lub npe kws muaj hwj chim luj tshaj 105 yam, lug xaj rau txhua tsav txhua yam kom ntsag tu hab hnov Vajtswv txuj lug kom meej hab kom tseeb hab kom zoo tshaj plaws tab sis lug nkag kom yuav tau taub tag tug Vajtswv no yeej tseem tuav hab yeej tseem saib 105 yam ruaj khov tam sim no tab sis tus Tswv. Peb qhuas koj, peb ua koj tsaug, peb qheb tag nrho peb lub sab lub ntsig rau koj lub sij hawm tam sim no lug kaav kom puv ntoob rau lub sij hawm tam sim no tus Tswv. Es ca rau kom 105 yam kws peb tseem kawm koj txuj lug no, ua rau kom koj tus tub Tswv Yexus tus kws lug tuag saum tus ntoo khaub lig ib leeg tau koob meej huv tib si xwb ntag. Tswv Yexus tus kws zoo tshaj plaws 105 yam, peb qha rau koj, peb nyam koj, peb hlub koj, peb qhuas koj. Koj yog peb tus Vajtswv kws zoo tshaj 105 yam tag nrho tib si. Peb ua Tswv Yexus koj tsaug. Amees. Nws npuaj tes qhuas peb tus Vaj Ntxwv ua ntej peb mas, peb tus Tswv Yexus koj tsis yog qhuas tab sis koj tej thawj hnub tab sis kuv coj nej tas kom npuaj tes qhuas, npuaj kom zoo heev qhuas Tswv Yexus. Qhib peb lub qhov ncauj has lus rau Tswv Yexus, lawv peb nas this no peb mam pib mus ntxiv. Qhuas koj tus Tswv seb koj yog qhuas li cas. Tswv Yexus tus kws zoo kawg nkaus, tus kws tuag tib kuv lub txhoj, kuv qhuas koj, qhib peb lub qhov ncauj lub sij hawm tam sim no. Qhib na, txhua tus has tab sis, txhua tus has yog has los le kom Vajtswv qhib rau yog lub sab lub ntsig na. Haleluya, haleluya, haleluya. Yim meem thov Vajtswv, yim meem has qhuas Tswv Yexus na, yim meem qhuas ntxiv na. Qhuas kom ntsov tshaj no tab sis, qhuas kom ntsov tshaj no tab sis yim meem qhuas. Qhuas li ib pab tuab neeg coob coob kawg nkaus tab sis qhuas Tswv Yexus li na. Haleluya. Yim meem qhuas rau na, qhuas tas koj tus Tswv zoo li cas tab sis. Haleluya, haleluya, haleluya. Lord, I pray that your Holy Spirit will move upon these people, Lord God, tonight, Father. That your anointing will flow, Lord God. Hallelujah. Praise your name, Jesus. Tswv Yexus, lub sij hawm no koj saib rau koj cov tuab neeg kws nyob rau ntawm no, koj pum peb txhua txhua tus lub sab lub ntsig. Tus kws qhib sab rau koj lub sij hawm tam sim no yeej muaj, tus kws tseem tab tom xav xwb los muaj. Koj pum txhua txhua tus no tag nrho. Hmo no thov koj pub kom txhob xiam caij xiam nyoog tab sis tus Tswv, peb thov koj, tus hmo no koj nchuav koj tus ntsuj plig los koj txuj lug tau has tab sis coj lug rau txhua tus no tag nrho tab sis ntawm Tswv Yexus lub npe. Lug ntawm koj tus ntsuj plig lug nyob rau hauv peb lawm, nws txhaj le pub tau hwj chim rau peb. Es sub peb txhaj muaj peev xwm lug ntawm koj tus ntsuj plig, peb txhaj muaj hwj chim lug ntawm koj tus ntsuj plig tab sis peb txhaj ua tau peb lub neej kws nyob rau lub nplaj teb no lawv li koj lub sab nyam tus Tswv. Peb thov qhuas koj, thov ua Tswv Yexus koj tsaug. Amees. Nyob zoo. Lub neej kws nyob rau Vajtswv tus ntsuj plig, lub neej kws nyob rau Vajtswv sab hauv ntsuj plig, tag nrho tab sis thawj thawj qhov lub tseem ntsab kws peb kawm ua ke, yog koj yuav tsum tau paub koj tus Vajtswv kom meej meej kawg nkaus. Koj puas paub tas koj tus Vajtswv yog tus kws tsim lub ntuj hab lub nplaj teb na? Koj puas paub koj tus Vajtswv tab sis nas this tam sim no hnov koj lub suab na? Koj puas paub koj tus Vajtswv ntawd tam sim no nws paub koj qhov teeb meem huv tib si no na? Koj puas paub lawm koj tus Vajtswv no nws yog tus kws tseem tuav 100 tsiaj, nws xav tseem tsauj khov npaum li nuav huv tib si? Ntau koj tus kheej xav li nyob ruaj nyob khov rua txuj kev ntsib. Tus tuab neeg kws lug ntseeg Vajtswv tsis nco qab lawm yog ib tug tuab neeg kws nws tsis paub nyob dlaab tsi tag nrho tib si. Nws yeej tseem tsis tau paub tas tus Tswv no yog leej twg lawm. Kuv sim ua neej nyob rau sab ntsuj plig, yus yuav tsum tau paub yus tus Vajtswv kom meej kawg nkaus. Thaum muaj teeb meem luj tag tag tuaj huv tib si, thaum ntsib 100 tsiaj kws yus tsis paub li cas tag, yus txuj kev ntseeg yeej tseem nyob ruaj nyob khov tas kuv tus Vajtswv yeej tseem paab tau kuv hlo. Kuv yeej tseem tsis ntaus sab yau hlo li vim rau qhov kuv tus Vajtswv nws yeej tseem yog nws Vajtswv. Nws yeej tseem nyob ruaj ruaj khov khov sau nws lub zim ntxiv huv tib si, txhua tsav txhua yam kws nws tau xaj nws tau has yeej tseem tsis muaj ib yam dab tsi kws puag qhov twg tag nrho lawm. Kuv yeej tsis txhawj, kuv yeej tsis ntshai, kuv yeej tsis poob sab hlo. Yog peb nyeem ntawm Nkawv Nkauj tshooj 90 tib si nqe 2 mas nws xav tas, Vajtswv, koj yog tus Vajtswv kws nyob mus ib txhab ib txhis tsis txawj kawg li. Lub lug Meskas tas, for everlasting to everlasting you are God no. Tas mus ib txhab ib txhis rau ib txhab ib txhis tsis paub kawg tib si, koj yeej yog Vajtswv li. Koj yeej yog tus Vajtswv kws ib txhis puag thaum koj yeej nyob koj lug tav los huv tib si. Tus ntawd yog koj tus Vajtswv. Peb mas peb muaj caij muaj nyoog rau peb nyob rau lub nplaj teb no. Peb muaj caij nyoog tuaj si, muaj peb tej tug nyob txug 50 xyoo, muaj peb tej tug nyob txug 70 xyoo, muaj peb tej tug nyob txug 80 xyoo tuaj si, muaj peb tej tug yog nyob txug 20 tawm xyoo tuaj si no. Peb muaj caij muaj nyoog, tab sis tus Vajtswv kws peb ntseeg tsis muaj caij muaj nyoog rau, tsis muaj caij nyoog pib hab tsis muaj caij nyoog xaus rau koj tus Vajtswv tuaj si. Twb yog vim li hais nws txawj yog Vajtswv, twb yog vim li ntawd tab sis nws xav qha rau kom koj paub meej meej tab sis tas nws tuav 100 tsev yam. Yog vim li cas nws qha los rau koj? Vim rau qhov nws xav rau kom koj muaj kev ntseeg 100 percent. Nws xav kom koj muaj kev ntseeg tag nrho tab sis rau huv nws. Thaum teeb meem tshwm tuaj, tsis yog koj mus qha lwm leej lwm tus. Thaum teeb meem tshwm tuaj uas thawj qhov tshaj plaws tab sis yog koj mus qha rau koj tus Vajtswv, yog koj mus hu koj tus Vajtswv coj lug paab koj huv tab sis. Lub tseem ntsab lug thib ob huv tab sis kom yus lug paub ua lub neej rau huv sab ntsuj plig, yus yuav tsum tau lug paub Vajtswv txuj lug kom meej meej kawg nkaus. Yuav ua cas txhaj le paub? Puas tab xub lug has tas muaj peb tej thaum peb tej phom mas lug kub lug mos tab sis mas lug plaub plav lug, lug tej ub tej no tag mas yuav tsum tau coj lug nyuag nchu li mam nyeem tab sis. Mej has qhov ntawd puas tseeb rau peb coob tug ntawm no? Muaj mej tej tug tas ua cas peb ntseeg Vajtswv lug txug rau theem no, ua cas yuav mus qaug zog ua luaj, ua cas sawv daws tsis kub sab ua tib si tuaj, twb tsis muaj leej twg nthuav Vajtswv phau ntawv coj lug nyeem hlo li na. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb tsis nthuav Vajtswv phau ntawv coj lug nyeem, es yuav ua li cas kub sab tau, yuav ua li cas ntseeg tau, yuav ua li cas ca sab tau? Tsis muaj thaj ca sab tau, tsis muaj thaj qhov kws tias yuav muaj sus quas nphos ib zag li. Vim rau qhov tus tuab neeg kws nws tsis nyeem Vajtswv txuj lug, tsis kawm Vajtswv txuj lug, tus ntawd tab sis txuj lug yeej tsis nkag rau huv nws li. Puas tseeb ho rau peb txhua tus mas, tsis has rau mej tsis has rau kuv li. Yog kuv has tas kuv yog xib fwb es kuv ntseeg Vajtswv kawg nkaus no, tsheej hli huv tab sis kuv twb tsis kawm twb tsis nyeem Vajtswv txuj lug li, kuv yuav ua cas tuaj qha mej? Yog koj yog ib tug ntseeg Vajtswv tab sis koj tsis nthuav Vajtswv phau ntawv rau mej cov kws txawj nyeem ntawd tab sis, rau mej cov kws tsis txawj nyeem tes tsis noog xib fwb qha, vim twb nyuj txhua txhua zag tab sis. Tab sis mej paub los, tsis has cov ntseeg twg tab sis, tsuas cov ntseeg Nyab Laj teb, rau Suav teb, rau Phab Mab teb, cov kws puab tsis tsim txom no mas txhad li ntshaw nyeem Vajtswv txuj lug. Ho peb cov kwv tij Hmoob Thaib, peb cov kwv tij Amelikas, teb chaws puag sab tim u tib si tes, Vajtswv txuj lug tes li peb yawm kev txwj laug has, kab laug sab tas qhov twg xav zoo ua ze tshaj plaws. Kab laug sab tas puab ntawm phau ntawv, puab has tas puab yog ntseeg Yexus na, phau ntawv ntawd puab tsis nthuav li mas, muaj phau ntawv mas peb txhad tsis muaj leej twg lug tab kaum peb hlo li. Muab noog noog lug yeej tseeb no ntag. Yog vim li cas rau qhov yus yuav tau lug muab tso rau ntawd tab sis mas tsheej nag tsheej xyoo txhua 100 tsev yam mas dlaab txij lug muab yus lub qhov muag yus lub sab lub ntsws coj mus 100 tsev yam kws nyob rau lub nplaj teb no kuj tsis txhob lug kov tsaug Vajtswv txuj lug hlo li. Tso hnub kws koj lug kov tsaug Vajtswv txuj lug, koj pib nyeem txuj lug ntawd tes Vajtswv tus Ntsuj Plig lug has lug rau koj tes koj yuav pib to taub tes koj yuav pib paub tes koj yuav paub qhov tseeb tseeb ntawm Vajtswv tab sis tes koj yuav hloov koj lub neej tes dlaab yuav lug kav tsis tau koj lawm.